So, leve Lüüd, dor bün ik weer. Un ji glöövt et nich, wat hier nu los is. Ik nehm mi mal dat Fernglas, ik wies jo dat. Ene, twee un Nummer dree is ok nich wiet. Ja. Schiete. Ja, dat Wedder, ja. Wat is, wenn ik in de, na, dor hen. Wat is passeert? Ja. He sehn, op jeden Fall dree Stück weren hier. Oh Mann, ey. Geiht mi dat jetzt weer op'n Sack. Na ja, ik luer hier wieder. De süllt woll weer kamen. Moin, leve Lüüd, ik bün weer de Harm. Ik hebb ja vörhen in de eerste Szene von dissen Deel ganz vergeten, jo to begröten. Dat hool ik hier mit na. Un ene von de dree Swattbären, un zwar de brune Farvvariante, de dödelt hier noch wat rüm. De hollt jetzt allerdings nich för nödig, sük blicken to laten. Ik wull de jüst noch mal op 70 Meter scheten, aver dat geiht ja meest scheef. Un ik dür ja nu keen Zielfernrohr benutzen. Ik hoop ja noch, dat de hier noch wegkummt. De is so jüst, ik weet nich, of ji dat mitkregen hebbt, aver achter den Huckel dor verswunnen. Un ik luer ja al na de annern beiden. De sünd hier ok ja noch irgendwo. Dat is immer so mit de Jagd. Obwohl, ik dür mi nich beklagen, dat hett goot lopen. Ik hebb al de Jagd hatt, dor weer ik 3 Stünnen ünnerwegs. Un hebb nich mal en Karnickelpups funnen. Na ja, ik luer op jeden Fall mal wieder un wenn sik hier weer wat deit, denn sehn wi us weer. Bit glieks. Ik bün weer dor un ik hebb besloten, nich to wachten, wiel ik de hier ständig in Sicht hebb, un bün jetzt op de Jagd gahn. Also, hier drieven so dree Stück rüm. Un mutt ganz vörsichtig ween. Nich, dat de mi erwischen. Wat geiht hier nu? De Bruunbär oder ik? Een mutt dran glöven. Wiel dat de Farvvariante Bruun hier, dat is en Mantje un de is nich jüst lüttjet. Un ik weet, dat de hier rümstrümert. Ja, in de Richtung, dat is richtig. Nee. Dat is mi egal, wo ik de krieg. Wenn ik de jetzt op 50 Meter to packen krieg, scheet ik de ok. Aver wieder as 50 Meter dür ik, glööv ik, nich weg ween. De deit nämlich leep intelligent. Dorüm glööv ik, dat de wat sworer is. ja ok mal en beten wat anners, mal so'n beten Action hier, ne? Oh, dat is Fatt al weer. Ach, ik bün gor nich so wiet weg. Ik loop hier in'n Kreis oder wat? Aha, aha. Aha, aha, aha. Ik gah mal wieder liekut. In de Richtung. Ne. Irgendwo mutt de Socke hier ween. De is hier. So, mal kieken, wat de noch. Ah, flüchten, de is ünnerwegs. In de Richtung. Denn wieder. Ja, nee, doch lever de. Dor is weer en Punkt, aver de hett ja in de Richtung lopen, glööv ik. De is in Richtung Fort ünnerwegs. Köönt ja mal kieken, wat de seggt. Ziehend. Kiek es entgegengesetzt. Denn nehmt wi den dor achter mal. Bau, bau, bau. Ah, de schient jetzt aver wieder weg to ween. Ik hebb em jüst de ganze Tiet sehn, dorüm hebb ik dacht, tekens dat mal mit op. De is flüchten. Ja, siehste? Siehste, siehste, siehste. Dor geiht he hen. Na ja, ik gah mal alleen wieder. Un wenn he weer in Sicht is, denn sehn wi us weer. Ik bün weer dor. Un zwar hebb ik hier jüst en Elch funnen, de slöppt. Aver hier löppt ok en Dings rum. Oh, en Ik hebb hier jüst en Schottbären höört, dor bün ik mi selbst sicher. Aver wo? Wenn ik nu en Fernglas hoochnehm. Is dat, wat ik dor höör, jetzt de Elch, oder? De Elch. Ik glööv, de wull wat von mi. Na ja, nu is op jeden Fall keen Spattbär mehr in de Neeg. Jetzt do ik dor achter mal en Punkt setten. Dor. Oder de, een von beiden. Ik hebb dor nämlich opschaten. Ja, un dor gah ik mal hen to kieken. De hebb ik nämlich ok drapen. Bi dissen hier bün ik mi bold sicher. Jo, un wie ik de drapen hebb. De hebb ik sogor goot drapen. Na, maak ja nu en Lunge hart. Also, de kann nich allto wiet weg liggen. De kann nich hier dor liggen al. Lunge Hark, ja. Un denn mal kieken, wat ut de annern worrn is, of ik de ok drapen hebb. Hier dor achtern is mien Bärenvader weer. Junge. Ja, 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 dor is se. Oh, de kann ik goot wiesen. 9 Meter, rechte Lunge. Goot, un jetzt noch üm den annern kieken. De is ja seker ok nich allto wiet weg. Lever eenmal mehr spritzen as eenmal to wenig, wa? Ja, worüm ok. Ik luer al so'n bietje na disse Kant hier hen, dor so, of he dor woll liggt. Aver is woll nich, ne? Ja, denn mutt ik kieken, of wi noch Blööd finnen. Also, ik glööv nich, dat ik de tegenschaten hebb. Ik hebb de denn zwar en tweetet Moorslock schaten. Dat behaupt ik jetzt mal eenfach so. So. Hier schient nix to ween. Na ja, ik söök mal en bietjen wieder un wenn ik wat finn, denn sehn wi us. So, dor bün ik weer. Ik hebb usen tweten Elch funnen un de löppt mit hangenden Kopp. Jetzt deit he den Kopp hooch. Dat bedüüdt also, ik hebb em tatsächlich drapen. De is nu weg. 45 Meter un steiht ganz günstig. Denn versöök ik dat mal jetzt hier to Enne to bringen. So, wenn du dor jetzt so stahn blieven würdest, gah ik noch en bietjen röver. So. Na, bliev stahn, bruukst nich to schreien. Oh Gott. De liggt, Gott sei Dank. So, jetzt mutt ik en bietjen gauer lopen. Den heff wi, den heff wi. Ik hebb nämlich nich mehr lange. Na, ik glööv, ik geev mal Gas hier. Oh, dat warrt knapp von Tiet jetzt. So, een, twee, een, twee, een, twee. So, während ik de opnehm, also, ik segg jetzt mal, wenn ji jo nu weer fraagt, wat maakt Harm? Wat maakt Harm as nächstes? Oder, oh Gott, Harm, wat hest du denn weer maakt? In dissen Fall kann ik jo nu al seggen, ik hebb en Elch schaten. Sehn wi us in de nächsten Deel weer. Un wenn ji noch mal Lust hebbt, laat en Duum dor oder schrievt 'ne Ansichtskoort, harr ik bold seggt. Schrievt 'ne Naricht. Bit denn. Winke. Jo, dat hett